Hmm. Kita temukan satu buah lubang yang mantap teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe videonya. Ini besar. Aduh, babon isinya. Tadi sempat keluar. Itu dia kawan-kawan. Nah, oke, itu kepalanya. Nah, gede kan? Babon bro, babon. Oke, ganas bro. Coba lihat, ganas gak teman-teman? Oke, dia sanggup mengejar umpan sampai keluar dari sarangnya. Nah, untuk ukurannya cukup besar teman-teman, lumayan ya. Kita pancing lagi, nanti kita strike ya. Kita pancing dulu. Saya suka melihat dia keluar begini ya, menunjukkan keganasannya. Coba lihat itu umpan. Coba sambar, nggak mau. Ini kesulitan dia nyambar. Kenapa ini belut? Oke bro, sudah disambar bro. Sambarnya babon bro. Babon. Oke guys, ini kita disambar babon. Oke, kita tunggu ya. Maksudnya sampai dia nah, kita lipat tangan kita ya di ini, di tali supaya tidak. Ini kita guys. Oh, Wah, keluar boy. Wah. Wah. Astaga bro. Lepas guys. Kayaknya bisa kapok itu. Kayaknya bisa kapok nih. Aduh bro, sayang. Gimana bro. bos? Aduh, kecewa bro. Aduh bro, langsung mumet dikit bro. Aduh, kayaknya nggak mau lagi nih. Tapi mudah-mudahan aja dia nggak jarak ya. Aduh. Oh enggak. Iya, nggak jerak dia. Mau berakhir di penggorengan nih belut. Oke bro, ternyata yang babon tadi belum kapok bro. Iya bro. Babon Ya, tadi belum kapok. belum. Ini masih di strike. Lepas Lagi. Aduh, kok kena keong? Aduh, gimana ceritanya? Ini, lihat. Umpan saya kok dapat keong. mancing belut kok kena keong. Bagaimana ini? Oke, lanjut ya. Nah, kita lepas dulu keongnya, bikin ribet aja. Oke, nah itu belutnya menunggu dan menunggu. Mana kawatku kemarin, Met? Ada dalam. Lihat, Bang. Ini kayaknya kebesaran nih kawat. Nomor berapa itu? Jauh. Coba lihat dulu nomornya. Ini masalah kebesaran. Kawatnya nomor berapa? 12. Sama berarti. Nah. Nanti. Samping kamu. Ini. Oh. Langsung, Bro. Nah, strike ini. Kita akan cari juga, Bro ya. Aduh. Lepas meneh. Lepas. Aduh.